Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Erha mwẹ nọ, erha mwẹ khulo ima kua vbe owa. Iya, vbọ khulo uwa kua ẹ? Vbọ zẹ khin na khulo ima kua vbe owa? Ọmọ okhuo ẹre ima khin, ọmọ okhuo ẹre ima khin. Vbọ zẹ khin na khulo ima fua vbe owa? Ọ wẹ irẹn vbe ẹghẹ na sẹ ne ọmọ okhuo, ọ na khulo ima na fua vbe owa rre. Ọ te owa ne okpia ghi vbo? Ọ tota ye unu rre owa, ọ wẹ irẹn kpa rhunmwuda irẹn ọ rrie owa khukhu. Ọ guẹ rre evba. Rhunmwuda ne ima na ọmọ okhuo, ọ sẹ ne ọ tuẹn na ru ima vbenian na. Emwi ya ma, emwi ya ma. Rhunmwuda ne ima na ọmọ okhuo, ọ wẹ ima kpa owa rre, ọ gbe isan ye ẹkhu. Ọ kpa owa fua vbe owa, ọ ma. Wa viọ ẹkpo la owa. Wa kọ. Ọmọ, ya ya miẹn ọse vbe uhunmwu ọre vbe odọ. Ya ikodo ni vbe ban, ya ya miẹn ọ. Iye mwẹ na wu, de te iye mwẹ ma wu. Ẹghẹ a rrie osa ni ma vbenian na. Fọ na vbe khu uyinmwẹ ne ẹdẹ ba yin na. Uwa gheghe khulo emọ, u khulo kua vbe owa. Hihẹ gha mwẹ ọma, ya ke uhunmwu gheghe ban odọ ọse mwẹ vbe uhunmwu ghe, I do ya miẹn ọ. Ọni sẹ wa la owa, wa gualọ evbare vbe evba o. I dee. This one, I am. Ah, oh. Nothing on now. What's going on? Madam, do it wrong. What the hell? Ita ya ke wa la mẹ ku. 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 Hey! 5 million asọmọ na. 5 million asọmọ na. Kidney na bi. Kidney na bi. Jesus. Ye unu. Doctor. Madam. Come down. Mo bi ọtọtọ ẹ. Okay. Ọ wa ma. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ọ dey okay. Ọ dey okay, ẹ. Egbe ma. Egbe ma. Na wo ya sẹtin mi o. Ma. Wa sọ wẹ gbe ọdọ. Wẹ dẹdẹ ma fi ma. Ọ respond to treatment, ma need dey disturb am. So what, ọ respond to treatment? Kabọ, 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 ẹ worry. Ẹ worry, ọ dey okay, one. Seriously? Mo riọn so tọ, mi rhọkpa wẹ, one. Doctor, nene, nene, wa bo. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ, fa nọ, ni ẹ gbé mọ́tò sí ni ẹ wo. Ẹ go vbe ma na hospital je na. Ẹ go vbe ma. Ọtẹn ma, ọtẹn ọ ma. Ọma, nene wa nọ suẹ. Madam, una drive. Mama, baby, see me. Madam, you have it. Ọgẹ nọ. Wa do voice over. Eh, patient re, uwe wo. Wa do voice over. If I don't talk, but patient uwe wo. Madam, you do it. Ni o ki ora. Doctor, o tún máa ń bọ̀. Na bi pe no de. No. Doctor, ìlú ni. Lọ́dún ya máa lè. Kọ mama. Ọtẹn mwẹ kọ. Ìyẹn mi wá jí òwa náà. Kọ. Kọ mama. Uwẹ vbe yi ẹre na? Emwi kpọnmwẹ Osa gbogbo ẹdia. A te ukhunmwu iran viọ nene uwa rriọ ẹse. Erriọ avbe bakaso na kpa ẹwa do a khian. Iya, vbe vbe bakaso wẹ? Sọkpa koko ne dọta ni viọ mẹ. Ah, ọ wa parapet. Ẹ, ne uwa ma. Ọ wa ya, mẹ mi gbe dọta ni wa bọdẹ. Ọ wa pin injection, ọ wẹ nu, ọ wẹ khama wẹ ghi balẹ wẹ na ti. Next 5 hours, ghi balẹ wẹ. Kọ. Ah, it's so kindness. Kọ. Osa wẹ sẹ vbe gbe wẹ o. Osa wẹ sẹ mama. Ishi. Ah. But ọtẹn mwẹ la kọ, I will say very sorry wẹ yu moto ya sẹ wẹ. But on the other hand, wẹ ma vbe ya gho dẹ. Ẹdẹrẹ wa. Ọsẹ mi wa kpe ehọn ni, kpe ehọn ni, kpe ehọn ni. Mo ma gha odẹ. Wẹ ne na wa koko kua ẹse khian, ọmwa ne wa gbọgbọ ẹmwẹ a ru mwẹ, ọ ke da mwẹ to my soul. Ọsẹ na wa koko kua ẹse khian. Ẹmwẹ mwẹ, I'm sorry, ma. Osaba wẹ sẹ, Osaba wẹ sẹ, vbe ẹdẹrriọ, Osaba wẹ sẹ. Thank God. Thank God for your life. Thank God. Oh. Ayi, da mẹ, da zuzu, zuzu rre vbe emwi by now. Ah. Sẹ gba ẹ wa. Osaba kue wẹ, ku wẹ, je baba, wẹ mi rre odẹ ne uwa rhulẹ rre. Wẹ sẹ, mama. Wẹ sẹ ne u ya kẹrẹ ke ọkpa mwẹ sunu, iran lẹ fua. Ao, wẹ fọ gbe ye gbọ wan vberriọ. Wẹ sẹ. Erha vbe ju ẹvbo? Erha mwẹ je mwẹ, I ghi mwẹ je. Sokpan erha mwẹ nọ rrọọ. Ẹko ni ba wọn nọ mwẹ ra, ọni wa re ma kua. Ma ha gba wa kẹ ota wọn na. Mẹ ọtẹn nọ fọfọ ni nọ si eni di ba. It's just our three. Oh, that reminds me. Ege eva ne ọ rre ni, ọkpa black, ọkpa fọfua. Eto ni wọ ya hin. Yeah, brother, so kidney together. All one, in one belly come out. Fọkpọnọ ke na jẹ. Oh, I'm very sorry for your mother's death. Anyway, di mo na mo na so. Man, I'm jobless. Oh, you're jobless. Jobless. Even when I die, owa ne na mwẹ wo si a mẹ two room na free o. Ile veterinary o. Akọni mẹ ya mi go. I don't care. Sophia, if you go, man. Oh, wait, mudia nẹ, u mwẹ winna? No, no, I'm jobless. Ah, I don't know what to say. E no say na no wẹ. Ni ya hẹn wẹ, vbene a ya rhie iyobọ nuẹn, ne I te support business wẹ. Ọ te ya mẹ ya nọ. No, I'm jobless. Vbe a rhie iyobọ mẹ, mama. Ọmọ mwẹ, ọtẹn mwẹ eva ne ọ rrie hospital vbe ẹdẹrriọ. Ra wa sẹ ne ọ fọfua ni, ne uwa rhie iyobọ nọ ni. Uda ni ọkpa mẹ te kpe ma sẹ na rre. Ma mi nọ si ne ọ rrọọ ni. 5 naira a guẹ, mẹ te rhie 2 naira nọ. Well, that was true. Can never even give 1 naira sef. Uda ne ọ fua ne ọ rrọọ ni, ọmọ mẹ wa nọ. Oh, yes na. Ọmọ ne ọ wa fu, ọ wa very soft, nice. Very soft. But make we know, ọ te rhie ọmọ vbe ẹdẹrriọ. Mẹ i gha guọ. Ọ sẹ mọ na vbe ta ẹmwẹ ma wẹ. Ra wa rhie obọ mẹ, ọtẹn mwẹ fọfua ne uwa ko rhie obọ nọ na mẹ te vbe ma sẹ rre. Yes, ma. Such is life. Yes. Anyway, ya sẹtin mẹ tuẹn nian. Kabọ. Te ka mẹ nọ do miẹn mẹ. Olola ya rre. She's not like that. So, enu wẹ mu ni mẹ na, wa so wa, a ma wẹ nọ do miẹn mẹ, ọ ni wa wẹ gba dee. Ma mẹ te de gba dee gia, ne ka mẹ dọ vbe. Wa eva gba kun ya dẹ, ọ ma na ni time wẹ ya mẹ bọ. Ẹ ma, ẹ ta lọ gbe mama. Wa ka mẹ, a ke miẹn dẹ mu. Come on, me. Ah! Oh, Jesus. Take it easy, Paul. Ke ta ya wa la ni wa nọ na. I ta ya ma te la wẹ kun mẹ dẹ rio. I wẹ vbe rio ni. Sorry, Paul. Osanobua mwẹ. Ẹ ma te vbe yi moto ya sọ ẹkun vbe ẹdẹrriọ. Ọ ma, Osanobua mu ẹgbẹ na. Ọ, Esther. Ọ, ẹ i rhie nẹ. Ẹ o sẹ. U wa rre wa nọ nọ kpa. Ah. Ọ. Well, anyway. Eni mwẹ tọn tie mwẹ. Tọn. Wa gele tọn. Ne wẹ ni lẹ. So, mẹ wẹ nọ 20 wẹ rre. Ẹ wẹ kpa emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. So, ọtẹn na do miẹn mwẹ. Na te wo ni rhie iyobọ nẹ. Mẹ ya, mẹ na ya nọ wẹ di mu na ma mu na, de ni emwi ne I ya vbe help ẹ, dẹ ke ọdo ni wẹ kere ya support ẹ. So, ọ na tama mwẹ wẹ irẹn mwẹ winna. So, ẹmwẹ ne ya nọ wẹ vbe a khian ya help ẹre na. Ọ na wẹ te I khian rhie iyobọ rhọkpa ne irẹn, ne I rhie ne ọtẹn irẹn nọ diọn. Ọ na wẹ uwẹ ne mwẹ iyobọ ne I rhie nuẹn. So, ẹ na wẹ ne ọ tie wẹ rre. So, ọ wẹ rre emwa na nẹ na, imẹ i try ne I yo wẹ wẹ a, ya help wẹ. Da help mẹ a te rhie ne irẹn na wẹ, ya te rhie gualọ igho rhie mẹ ne ọ ya rhie ba ẹgẹ ke ọghe ọre, business ne ọ ru ọre, emwi na ne ọ winna. So I'm just thinking. Egbe iyobọ ne a te rhie ne irẹn ni. Vbene irẹn wẹ mẹ do ya rhie ne wẹ, I na do aro ẹre the other hand wẹ, I don't just know how to go about it. So, I na wẹ ne ọ tie wẹ gu mwẹ. So since wẹ i rre emwa na nẹ na, ya ru ni nọ wẹ, wa like unu ye wẹ. Ah, ẹvbo ebo. Sir, ya ye ẹvbo ebo. Okpẹ ni ke mina miẹn ẹvbo ebo. Wa unu ye ẹvbo ebo? Eh, sister, ya ye. That's very good. Okay, ọ ma, ọnii nọ wẹ, ọ gha obọ ni ọ kha ye obọ ni hẹ ye ti ye nọ. Eh, wẹ sẹ, sister. Sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. And u mwẹ passport nẹ? Ẹ wẹ, ẹ wẹ. Wẹ mwẹ passport? Mwẹ passport. Okay. Ya try na wẹ passport. Our passport in hand, then we can proceed. Sister, wẹ se, wẹ se, sister. Sister, wẹ se. So, do wẹ ka dobọ kpọnmwẹ ọmwa, ẹ mẹ wẹ hia kpọnmwẹ. Wẹ ya kpọnmwẹ ọtuẹn ne kherhe dede mudia. Ọtuẹn ni wa wẹ mẹ wẹ kakabọ. And the way nọ vbe, vbene uwẹ ya gu mẹ guan hospital vbe ẹdẹrẹ ni, deghẹ wẹ, ọmọ mẹ wa ghi. So, ọ i wa vbe suggest wẹ, I na wa vbe like wẹ. Sister, wẹ se. Sister, wẹ se. Kọ, sister. Wẹ se. Ọ ma. Kọ, sister. Hey, sister. Sister, sister. Ọmọ. Dọgba ma vbe gu ẹre nẹ. Ẹnẹ kẹdẹ je, wọ́n bẹ tọ̀ lẹ. Mose, mose, mose. Ibu dia wo, I ma miẹn o, I ma miẹn o. Ọni gba rhunmwuda ẹre vbe odọ, ọmọ ọkhọkhọ ọkpa ne uwa lọ kpokpo ghẹ, uwa ya tota ye uwa owiẹ. Ọ ta ẹko a die uwa, dọ wa die ọsẹ odọ nẹ si. Hey. Sister, unu mose ẹ. Eri wẹ vbe je ma vbe vbene uwẹ wa yi tẹlẹ. Imẹ na imẹ mose vbene, a na wẹ te wa frustrate career wẹ. Ma te i mose vbene. Erha mwẹ wo. Yo. Wow. Wa gha nẹ ẹmwẹ ọmwa ma gbọn, a gha nẹ ẹmwẹ ọmwa ne vbe gu, ne vbe gu agbọn. Gunu ẹni, ẹ gha wẹ gu guan na. Ọ wẹ gu guan vbe. Ẹhẹn. Wẹ rre ẹvbo na. Ọtẹn mẹ. Wẹ rre ẹvbo na, vbe imẹ gha gualọ ighe school, ọtẹn wẹ ọ ne erha imẹ, ọ rhie mẹ, a erha uwẹ ọ rhie mẹ, ọ wẹ ya khian pure water. U na ya khian ebe nu. Ene gha ma ma sẹtin ru ọmọ na wẹ, ẹ gha wẹ. Ọ wẹ irẹn zigho ne ọmọ okhuo, ebọ a do a nẹ ẹmwẹ, irẹn zigho mẹ. I ma khama ẹghẹ a. Ọ yẹ ẹsẹ jọ, ọgọ wa. Ọ ma ji ọgọ wa. U ma ye fi werriẹ, unu wẹ na, u yi ya. Ẹ fi werriẹ, egbe yọn fry pan. Ọsẹ na gbẹnọ. Kodo ni da, police ẹ wia wẹ, erha mwẹ ọsẹ mọ na go forward. Gbẹnọ. Ọ ma nu ẹ. Ọ je. Ẹ wo police. Eya wa tọn. Ọ mwẹ, ẹ na te wẹ na ghẹ la wo wa va na to na fẹ ko to ka ghe na. Ehe, ehe, ya khin unu mu ye nẹ. Ẹ ya khin ẹ. A tu ẹ ke na ghe la ẹzẹ gie. Kọye. Yọ ivẹ. Eko, sister. Ah, eso wa. Kí ni mo ṣe ẹ? Ka mo ṣe ṣa ika ẹ. Sister, wẹ nọ na. Ije. Adeghe uwẹ mi ama je vbe nia. Sa wẹ se. Wẹ nọ na, wo wi ya mẹ. Unẹzigbe. Ije. So, wa rre tan? Rre tan. Ẹ na wẹ do to. Oh, that's my friend for real, my sister, my everything. Kọ. Kọ. Iran wo wa. Gbera iran ya. Gbera iran. Ọtẹn ẹvbo ne okpia Idemudia. Funny girl. Idemudia. Ọre owa Igbera rẹn. Ẹkun mwẹ bun, ẹkun mwẹ na, e backside ẹdẹ ma, e backside ma nẹ. Ah, ẹgẹ ni funny girl. Iran rre owa. Funny girl. Kọ. Why you dey go to tell me? Èmi ya wà lọ, àwọn ẹnu bá wà. Abi? Senior bros. Go here, bros. Ọbọ. Oh, sister. Oh, yeah. Bros, wẹ Ọse mwẹ ni ne ya hama wẹ, Ituan. Ni imoto ya sẹ ọtẹn vbe ẹghẹ ni. Oh, yes, yes, yes. Yeah, na. U miẹn wẹ Ituan na khin? Ituan vbe ye? Ọ bọ khian. Dede wẹ la Nigeria yi? Ne dia nọ, brother. Oh, ne dia. Ah, well, wa bẹghe vbe gbe. Wa ye rọ egbe. Na wa rọ egbe. Ọtẹn mwẹ na, America ye. Yes, America ye. New York ye. Okay, cool, yo. Yeah. Yo, cousin. Erha mwẹ rre owa. Okay. Ọ ma ni do, ọ mwẹ mẹ. Ẹ da vbe na, abe ọtẹn mwẹ ku wẹ. Ẹ wẹ. Oh, yeah, yeah. Ẹ te mi nọ wẹ. No wahala na. Take care, bye. Why you leaving so soon? Ẹ pẹ to ni a ria yo. But don't worry, ya dẹgbe vbe ọmọ kini. Bros, jena je ai. Bros, bros. Ah, ẹ o, wẹ mean wẹ Ituan wẹ mu a rrie ẹvbo ẹre ni ba? Yeah. My goodness. Ituan wa ye mose mose vberriọ. Wẹ? Wẹ bọ kele August. Bros, ghẹ fi ẹvbo rẹ emwi ne ọ rrọọ nọ ta. Ta emwi ne u ta. Ọwẹ, ọ ghi nẹ ẹmwata. Ẹgẹ ne ọ ma rre nian. Ha. Ẹgbẹe ọta ni, igho ya sa, brother, la rrie America mẹ. Ọ wa rrie America mẹ, I wa rhie the full gist about ẹre nọ. Come on. Rhie igho mẹ, rhie dollar igho America rhie mẹ. Eya, ne I na vbe rhie igho nuẹn ma wẹ, wọ da vbe rre. Mẹ ke a rrie Nigeria wẹ mẹ handle project. Eh? My sister gu mwẹ guan. Then me ban. Because she's so beautiful, right? Your money, I only come on hand. U ma mẹ o. I feel my Wa sa. No wa. Okay. Again. U wa mẹ again ni. Ọmọ mẹ ẹ wa nọ. Yeah, he wa bẹghe wa o. Ẹghẹ na imoto ta sẹ ọtiọnrẹn ni. Ni ọkpa ọmọ nọ, ne I ye te ghe. Mọ ọkpa vbe ba legbe. Ọtiọnrẹn ọkpa nọ, ne ọ wa si ne ọ rrọọ ni. Azẹn nọ ni tin. Ẹ nọ na wa ma tie azẹn van, tie azẹn ogiasọn gẹ mẹ ni, gẹ ni. But ọnọ na vbọ, a very nice girl. But as for that, ọ ma ever marry, she's very single. Wow, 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 wow. Wow. Single. Mẹ wa wan na wẹ, I'm okay. At least, honey, give me a go ahead, you know? That's a green light. But so sure. Of course. Ẹ nu a o mu fua, because vbene kẹ ni wa ye ni, I gualọ ne uwa ya do ke ne u ya wẹ mu fua. No, na, mẹ ka vbe ye okhuo gbe bọ mu fua. You know I'm not like that. I trust you for that. So, vbene wa miẹn na nian, ekhọe mwẹ winna kan, so let's see how it goes. Wa ko ero, ma bete mi rhọkpa rre. Oh, my dear. Oh, ene kene mẹ te a rrie, mẹ ma vbe ye evba rrie because of the traffic. Oh, yeah. E wa ghẹ, e na okay, e wa ya reverse. Maybe Osanobua gha khama wẹ I should come back home because pretty girl now. Because she was riding in the house. Maybe I will wake ade, ọ ma khẹ vbe owa. Not true. So, it's a good thing. You are right. At least we met well. It's all right. So, ẹ nọ sunu. Ọ, vbene a tie later, ọ tie I ka mẹ wa take ma. That's what we're gonna do. Abi? That's what we're gonna do. Good one. Our baba, then we'll go sightsee, you understand? Make That's it. Okay. It's all right. That's my sister. There's a girl with this woman. Kọyọ mwẹ, kọyọ mwẹ, bọ khian, kọyọ mwẹ, odọ ya vbe ru. Eya ma. Adeghẹ gbe vbe ma wẹ. Kọyọ mwẹ. Kọyọ. Kọ. Kọ. Ya tẹ mwẹ mu. Eya la jẹ kọ. Kọ. Kọyọ. Kọ. Iye. I wẹ dẹ gbe vbe do kpọnmwẹ wẹ. Vbene u ya mudia ne ima, mẹ vbe ivbi iye mwẹ. Vbe ẹghẹ ne ọ kpẹẹ ne erha mwẹ na khulo ima kua vbe owa. Adeghẹ uwẹ ye. I ma i te a ye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ Kpaegbe vbe mwẹ, kpaegbe, kpaegbe. Ẹdẹ owẹ ovbi erha nọ, ovbi ijuẹ. Ẹ i vbiẹ etẹn mwẹ wa. Emwi ne ọtẹn mwẹ ma sẹtin ru mẹ na, wẹ ọghọghọ nọ. Osanobua ọ wẹ ẹse vbe egbe uwa. Ẹhẹn, ovbi ọtẹn mwẹ wa khin nian. Ọkpa kẹkan ne ọ wa di mẹ vbọ, ọ ghi ye uwa ne ọ wa ghe ra wa nọ. Ọ do bẹghe vbene emwi ya ye, ọ do gha ghe ruẹ vbene uwa do kpe na. Osanobua ọ vbe emwi ne ọ si ẹre ne ọ na vbe gha ye vberriọ. Ọ ma. Ọ ye. I na wẹ, iyobo iyobo mwẹ. Ọghe owa ni ne na bọ ni. Vbene u ka ya ghe ne I ya ma ruẹ. Iye, ọghe owa ni, a mu iye ya rhunmwuda, ọ wa mwẹ eke ne wa rrie vbe ẹdẹ nẹ. Wẹ emwi ne I ru obọ. Ọ ma, ẹdẹ ne uwẹ ghi miẹn obọ wẹ do mu imẹ, ne a gha khian ne I ya ma ruẹ. Ọ ma, ne u vbe bẹghe ẹre. Ẹhẹn, ọghe owa ni ye, I ho ne I mu erha mwẹ ne ọ ya ruẹn, I ho ne I mu a khian. I yayi u ma he tama iran rhọkpa. I ma he tama uwa rhọkpa. Etẹn mwẹ vbe u ma vbe tama iran. Ẹ o, wẹ ọ tie mwẹ nẹ, ọ wẹ ne I ghẹ tama uwa rhọkpa, I ma vbe tama uwa rhọkpa. Te I ho ne I wa ya surprise iran. Wẹ sẹ. Ọ wẹ ọ vbe ta na yan ghẹ, ọ khian ya mu evba. Ọ gia rẹn ighẹ ọ miss ọre ukhin, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ọre ukhin. De emọ eso nọ, iran zẹdọ, iran wẹ iran ya mu eghe iran, de iran do gha je emwi ne ọ ru iran egbe evba. Uwẹ sẹ mwẹ. Uwẹ sẹ mwẹ. Agbọn na kpa nọ. Ah, ya wẹ ne I vbe do ghe emwi ne ọ gberra. Erha, erha, a i miẹn emwi ọkpa ne a ya kpẹkọ. Kọ yi. Uwẹ sẹ mwẹ. De ne I do so do gbe ọmọ emwi a wa o. Ọ, wa fẹko, ẹdẹ ogbe gbegbe. Ọ. Wẹ iran do. Wa vbe sẹ vbe do miẹn iran rre. Ọ ma mwẹ. Ọ, fẹko, ọ mesi. Ọ mwẹ. Uwa ma vbe agbọn, uwu khuọnmwi. Ọ wẹ wẹ ọ khian do mu egha ghe owa na. De ọmọ ni kẹre nọ, irẹn wẹ a gua ẹre la evba. Wa ma mwẹ, uwu khuọnmwi o. Eo, ẹta agbọn ne ọ khẹ emwi, a gha ye emwi rre. Uwa do yọ wa. Wa mwẹ plan ne u yo ni gbe wan ẹgbọ ya. Ẹ wo. Sister, ma u vbe. Ọ vbe do ya wọn vbe dian na. A wi ma wa fi ẹre na. Ẹ. Ono ya mu na guọghọ avbe ẹzọ via. Sister, ma u vbe ma. Dogbo ba pa sa wa sun pila odogbo. Ija wẹ khun ni mẹ. Wa bo. Owa mwẹ na. Owa. Igho owa mwẹ na. Ọmọ na wa to ghe sẹ iwa kia bi. Owa. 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 Owa ma na khin. Can you bag loaf? Owa ni bọ. Can you bag loaf? Owa esa mwẹ na. Owa esa mwẹ na. Ẹ nọ. Ija. Ẹ to. Ija vbe a to ghe ma wa. Ọmọ wa gbọ ẹ ko wa ba ne ego dọkpa ya. Wa rre kọna. Iran tie ọwa na, wo do move. Shiva. Move on. Gbẹ sa de kwa. Shiva. Baba, ẹ lọ la wa iṣẹ́ abẹ. Are you the owner of the daughter? Shiva. Are you the owner of the daughter? Ọ daughter na daughter. Ilé ti gbé mi ni a o. Wa bẹ mọ. Babalawo. Ye wo na. Where the best? Ye wo, where the best? Ye wa bẹ mọ. Mẹ bẹ wọ. Mẹ bẹ wọ. Mi bẹ sẹ. Wa bẹ mọ. Mi bẹ sẹ. Wa bẹ mọ. Mi bẹ sẹ. Ọmọ ni ye gbọ ha. Wẹ ma gu gbẹ si ko, wẹ ma gu gbẹ si ko nọ mọ kpo. Wẹ ma gu gbẹ si ko nọ mọ kpo. Ọmọ ada wẹ. Ọmọ ada wẹ. Egbe ọkẹ ya biẹ. Egbe ọkẹ ya biẹ. Anisa. Sẹ wẹ wẹ bi, imu ẹko ni ju wẹ. Sorry, sorry. Ima ya go bo wa. Ma go ye. kherhe. Edian. Ọ na mu esi la yọ. Edian, wẹ. Edian, ya wa wẹ, Edian. Baba, ya la owa. Ẹ pari pari, ọ sẹ. Wa sẹ. Mẹ ne sẹ. Anito. Ewu, kebo. Kebo. Ọni ma gbela nẹ. Ebe wa bu ọmọ. Ẹ lọ ma, ẹ lọ ma. Ẹ lọ ma, ẹ lọ ma. Mẹ ko da o na, ẹ fẹ ya. Ọ fure kuẹ, ọ fure kuẹ, ebe mu kuẹ. Ọmọ ni ẹ die, ọmọ. Ẹ lọ da, ọmọ lọ da. Nọmọ. Ewẹ ya rudu. Nọmọ una nẹ. Nọmọ una nẹ. Musa! Musa! Musa, open the gate! Open the door! And so accepted. Bros. Ah, vbọ sunu? Vbe ọkpa vbe ye wa gie? Yes, my beautiful sister. Your brother is in love. Iye. I mean, seriously in love. In love wa sẹ ọna na? Iye, Osanobua mwẹ o. No, wait. Osanobua. Eto wa nọ nia. American burger in love. Yes. Ọwẹ na wa wẹ na mi wẹ, uwa enjoy the spirit world. Oh no. Ẹmwẹ itohan, ẹ wa mu. Hey. You know? Oh my God. See, the fact is that I love that girl. Like, seriously? I'm telling you, ẹ mẹ ye gbe na ni bọdẹ na. Okay. Wa ka bu wẹ again. You see, ẹ wa ko to tell her, okay. Ẹnẹ a mu ẹre. And the sweet memory in my life, ẹ wa do ya mwẹ do a gie, you know. Anyway, take care together now. Ọwẹ iguan. You know, me, my lad, yeah, go, you know. But she was like, kind of shy to accept, you know, because you know, so man will give him a positive answer. You might be right anyway, because considering the condition ọ ya hẹn wẹ and you know, they are hẹn wẹ. But yeah, you know, I'm a banana, you might no hẹn ya answer no, do I, di me amo. Anyway, mẹ go ẹbọ on your behalf. Ẹmwata. Yeah. So I will love you anyway. Ka bọ, I love you. You sure about that? So I love you. I love you, eh. Well, the fact is that I can see it in her eyes. Abi? Yes. Any water no correct am? No. Well, I owe you one. Like right now, now we don't even that. Ẹ mẹ vbe do tama wẹ. Mẹ i de ọtẹn wa ko smell wa. Bi tọ yi, ọ yi ru wẹ, kọkpa na rhie emwi. Spirit world. I only love you, I love you, man. Well, you only know that it's okay. You go in there and dress up. I think I have my car keys. Yeah. Okay, okay, well, go on. Thank you. Ẹhẹn, bọ khian. So, ọkọ. Aye. Ọkọ, mama. Wẹ ya wo wa wẹ na? Ah. Ọtẹn mwẹ nọ. I ma expect wẹ ọ gha mọ sẹsẹ vbenian na. Oh, that your black sister, turn black ni. Ẹ wo, ẹ, ọ ni ọtẹn erha mwẹ. Okay, da ita na wo egbe balọ ni gbọ, ọ lele workers ya gbe na. Ọ ni a miẹn, ọ ya sẹtin gbe owa. Ẹ, o gbe na gbe. Ẹ, ọ ka, ọ sa ma na sẹtin rua rua. Ọ sa ma vbe black vberriọ ni, wẹ fọfọ ye black. Ai, ta ye, ẹ ra mọ kọ nian. Go. Costa, de ne a rhie nọ, wa rre sin, wa tota. Dede gbe okhuo vbe iye mwẹ. Ọmọ ọtẹn ne okpia rre owa. Iye ghẹ enjoyment ya gbe mẹ wa. Ya. So, wa sọ ni ẹnẹ na te na rre na quick one. So, I rre do miẹn wẹ. By the way, avbe erha ruẹ? Erha mwẹ, ẹ sẹ emwa na. Idemudia nọ rrọọ, I ovbi ore. Thank God. Ọ vbe rre nẹ, ọkpa nọ kpa sin. Iran wa si mẹ ọkpa ye owa na nọkhua na. So, I rre do miẹn wẹ. Ne wẹ, I ya tie ne ima ye vbe ne dia. Ya bẹghe vbene ọtẹn mwẹ ya ghe wẹ. A wẹ na wa vbe aro vbene a miẹn wẹ, egbe mu wẹ or something like that. But I gha gu wẹ guan. Ọ respond to ẹse. Ne do nọ wẹ vbe ọ siẹ. Ah, sister. Ẹmwata nọ, ọ gele a gu mwẹ guan, I gha bẹghe movement ọghẹ. Sokpan kẹkẹ ne I vbe yo yan ẹnẹ na, I vbe ka vbe style nẹ, I kevbe accept na. Style cover. Sokpan, ọtuẹn ni wẹ mọ ẹn o. Hey, sweet love. So, wẹ wa baba vbe a fọn mi. Mẹ ta wẹ, rhunmwuda imẹ wẹ, uwẹ ma ẹmwẹ ni a fi ye ẹdẹ agha mu. Ọ do ji mẹ ya dee na. Ena ni wa do make you understand wẹ ọtẹn mwẹ ni. Ẹmwẹ nọ wẹ ẹvbo nọ ye ni. Ẹvbo ne iran na ru tale, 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 from work to house, house to work. So, iran rre Nigeria vbe nana, iran vbe ẹtin vbe rest. So, ọmwa ni winna okhuo mobọ mu. Imẹ ma vbe a ghọghọ vbe ta wẹ I like you. Wẹ I like you wẹ na. So, ẹko na wa vbe a rre ni. So, ena wẹ, de rhunmwuda mwẹ nọ, ne wa ka do clear the air, wẹ ẹdẹdẹ vbe orọ ni, just go ahead. Ati vbene u ya ta nọ na, mẹ dẹghẹ ne wẹ a wa kue, wa dẹdẹ gbe mẹ gbe. Sister, emwi ọkpa na nọ wẹ ya ye ọtuẹn ni ma. Emwa nọ silo okhuo sha. Ẹmwẹ data fo gbangba. Igbo te mwẹ, igbo miẹn bọ, igbozo ye kede vbe for America ọdọ vbiẹ. Ni winna. Iwinna, ye dede mwẹ ghe okhuo, and ma introduce okhuo, ma mẹ dẹ. Wẹ meet my girlfriend or something. Ẹdẹdẹ mwẹ ghẹ vberriọ ni, it's not that kind of person. Wa kue. Wẹ sẹ, iye wa kue, ẹni omi wa kọ do a. Iwẹ mu ẹ wa. Iwẹ ma wa dey okay. My kind of man. Oh my God. You are a lucky girl. Very lucky. Anyway, thank you. Now, ya iye nua ye mẹ. Ẹhẹn, ọmọ. Amẹ wa gbọn. Amẹ kẹkan. Eto, ọghe ne ma ta, I gele wẹ, ẹ te a ya wẹ gbe bọ mu fua, okay? Maybe ima gha tama wẹ vbe ima ladian vbe ẹdẹrriọ. You know, ẹmwata, emwi ya ni tama, ẹmwata nọ. I said everything from the bottom of my heart. Ẹ te a ya wẹ gbe bọ mu fua. Right from the very first day ne I miẹn wẹ evba na, you know, spirit ima vbe wẹ, ọ wa agree. Even wẹ kpa nẹ, ẹ na khama ọtẹn mwẹ wẹ ya ru dọlegbe miẹn wẹ. But she told me wẹ ọ wa call ye, and I, okay, fine. Ne ọ miẹn eke na arrange ima gba ladian, ne ima ya ladian ẹdẹrẹ. And the fact is that, emwi ya ni tama wẹ, I gele miẹn nẹ, I love you from the bottom of my heart. And I don't want to toy with your heart. And wa gele ku yọ mwẹ re, I promise you, you won't regret it. I'm serious. Ọma, a deghẹ vbene u tae na, u gie a ye vberriọ o. Of course, yes. Ẹyọ khian gha ye, rhunmwuda vbene imẹ ye, ima wẹ ẹmwẹ okhuo, I tama ẹn, rhunmwuda I ma gualọ miẹn eha te okhuo ya play ya ku fua. No, I'm not like that. So, I gele wẹ ye wẹ, ọ ya mwẹ khama wẹ, yes, ya ru dọlegbe miẹn. Lahọ, just say yes. Wo de wẹ nẹ mẹ dẹ, wa rrie, I'll be fine. Ma, no problem. Wa wẹ nẹ, do ya miẹn erha mwẹ. Erha mwẹ gha kue yọ, mẹ mwẹ decision, I mwẹ ne a ta. I gha vbe kue yọ wẹ. Ọ ghi nẹ ma ta, eh? Wa ta na wẹ akhuakhuẹ, ma wa viọ emwi na miẹn erha, I am ready for that. For real, ne I gele ya wẹ ẹmwata ẹ ta, ẹ te a ya wẹ gbe bọ mu fua. I am ready to do whatever you want me to do. I'm serious about it. Okay? Ọma, ẹ ya sẹ ya hu wẹ. Yes. Yes. I appreciate you for your answers to me. Yes. Kọ ye. Kọ ye. Kọ ye. Kọ ye. Ọse mwẹ na hin. I do rhie ẹre rẹn wẹ. Iye ne u gha ka ni. Okpia ne ọ khian rre mwẹ. Kọ mi mwẹ. Kọ ye. Kọ ye. Ọbọ wa. Ẹ gha ghi gu ẹvbo. Ah, ẹ wa. A do ghi iran ma. Iran ma. Kọ ye mwẹ. Kọ ye. Kọ. Kọ. Iye, ọtiẹn Esther ne ọ mu mwẹ rrie ẹvbo, ọtiọnrẹn ne ọ diọn ẹre ni. Kọ mi mwẹ. Kọ ye. Ii, ẹgbẹ si nọ. Ẹgbẹ ne ọ wa ma wa nọ. Kọ mi mwẹ. Uwẹsi, uwẹsi, kọ. Uwẹsi. Kọ. Uwẹsi. Ovbi mwẹ, u yo ya miẹn erha mwẹ, u rhie ya miẹn. I rhie ya miẹn erha mwẹ. Kọ, rhunmwuda ọmwa mwẹ, a na gualọ aro ẹre. Ne ọ biẹ ọmọ, a nọ. Wẹ ghẹ ovbi mwẹ na, ọmọ mẹ nọ, ọmọ ne ọ gualọ emwi ọtọn. Adeghẹ ọ na ru ẹmwẹ do tama mwẹ. Ẹhẹn, la wo wo mwẹ. Kọ, wa fẹko a ye egbe khian, wa ghẹ wa la wa wẹ kpo. La, la mwẹ. Wẹ si, ọ ghi ne ma ta, I wa gele kakabọ wẹ muẹn. Ekhọe mwẹ ya, ẹ ya wẹ muẹn. Evba sẹ evba okhuo ne a ya yin ẹre nọ. So, I khian vbe ba wẹ emwi ne ọ ma kẹ, I khian vbe ba wẹ emwi dan. So, ma wẹ vbe guan, vbe do te avbe ya miẹn erha vbe ya. So, ọ na vbe do khama wẹ ọmọ okhuo ne wa tie rhie ne ọ ye na rhie yin. So, ẹ wẹ ọ ma, ẹ a ro na do miẹn wẹ. Ẹ ma ya rhie do miẹn wẹ na. Wẹ sẹ. Wa wẹ. Ojo wa mi. Isẹ, wẹ sẹ. Oi. Amen.